el grito ranchero. Uy, parece ambulancia. Ahora vos, así, vos sí vas a ganar. ¿Qué? Chiquito. Mucha tiene fiebre el patojo. Ya, no, ya llegó, sos vos. Yo me sé que decir sí. Aplauso al joven, muchacho está enfermo, muchacho está enfermo. ¿Trabajas ya o estudiando? Trabajo y estudio. ¿Qué estudias con vos? Me gusta la voz. Pero vos lo estudio. Locutor. ¿Cómo te llamas? Ariel. Ariel. Ah, esa es la marca del jabón, muchacho. ¿Qué estás estudiando? Perito en administración pública. Perito en administración pública. ¿Y en qué trabajas? En una compañía de construcción. Chica, chócale. ¿Y hay novia? No, no hay. Si sos chingón, hay novia. Por el momento no. ¿Pero te gusta? Sí. ¿Cómo es tu chica ideal? ¿Qué te pareció la chica, la mujer de aquel de chupa negra? ¿Bonita no? Sí, pero no, a él me gusta. Sí, bonita y sí, pero tiene dueño, ¿verdad? ¿Tú respetas? Sí. Eso. Vos respeten a tu mujer, vos, ¿ya viste? Por acá, compadre, por acá. Venga usted mi... Hola, aquí. Yo te conozco. A este lo conozco. Dejaste un hijo allá en Solá, ¿verdad? ¿Cómo te llamas? José. José. Vos sos chingón, ¿verdad? Más o menos. Ah, yo te conozco, compadre. Ayer estabas escribiéndole a mi abuelita, ¿verdad? No. No. ¿Tú trabajas en el campo? No, albañilería. Ah, albañil. ¿Tenés pelos en el pecho? No. No. Pero tenés músculo. Calidad. ¿Cuántas mujeres has tenido aparte de tu mujer? Nada. Solo ella, ¿verdad? Sí. Santo, ¿verdad que sí? Sí. Eso. Mucha aplauso, mucha, de veras que hay hombres tranquilos, mucha. Vengas, ahí por favor, ahí. El otro. Ah, este es abusivo, mucha. Venite, compadre, venite. ¿Cómo estamos? Todo bien, todo. ¿Todo bien? ¿Te gusta tu chica? Simón. ¿Y tu bebé? Igual. No, hombre, qué bebito vos, de veras. Lástima que no vinieron los otros abuelos de ella, o bien, los papás de ella. Ah, lo que pasa es que tuvieron un inconveniente y no pudieron venir. No pudieron venir, pero no se murió nadie. De enfermedad a la que se recuperen. Vamos a darle aplauso, muchachos, al enfermo de la familia para que se recupere. Hay que echarle ánimos, muchachos. Vos decís que sos vendedor, ¿no? No. Del campo. Sí. Eso. ¿Vos cómo te conozco? Vos no. Es que allá en Solá hay un niño igual a ti. Es que yo fui tu paluca. ¿Verdad que sí? Bien pensado, Woody. Es abusivo, señora. Mejor me dé su número usted y chateamos, ¿sí? Aplauso para el papá, muchacha, para Walter. ¿Tú qué sos con Walter? Primo. ¿A que sí? Se nota. Vos me gusta tu barba de botija, vos. De veras. ¿Cuántos años? 40. 40 años tenés. ¿Estás joven vos? Te caen las chicas. ¿A que sí? Pero casado. Unidos. ¿Dónde está la unida? Por ahí. ¿Cómo se llama? Ama. ¡Ama! No, ¿ya se fue? Pues yo pensé que él es, pero es hombre vos. Yo pensé que sos vos, hombre. Ay, tu sobrino, es tu tío, vos. Eso. ¿Y la nena? Es mi hija. Le voy a enviar algo a tu hija, vos. Le vas a dar a tu hijo, ¿viste? Ya, el último que me queda. Eso. Pero antes, haceme el grito ranchero, pero chingón. Si no, te lo quito. Vale. 1, 2, 3. Y agarraron del pescuezo al pobre. Está bueno. Por acá quédate. Te vas a ganar otro si puedes. El grito ranchero, compadre, pero bien chingón. A ver si me sale. No, te tienes que salir. Uy, que ese tiene tos de chucho, muchacho. Por acá, madre, por acá. El grito ranchero. Uy, parece ambulancia. Ahora vos.
Así, vos sí vas a ganar. ¿Qué? Chiquito. Sí está feo. Usted es fiebre, vos. Escuchá, tiene fiebre el patojo. Ya llegó, sos vos. Aplausos para los hombres, muchachos, aplausos para los hombres. Hombre, de veras tiene fiebre el compadre. Vos andate, vos ya te di tu premio, vos. No, espérate, vos vas a llevar dulce. ¿Dónde está mi dulce?